Hola chicos, ¿qué tal? Yo aquí con mi microondas nuevo. La verdad que está genial. Me pongo aquí para que se vea. Ahí está. La verdad que muy contento. Ya esta noche lo probaré. En una sola lo probaré. Y la verdad que genial. Me encantó. Negro, pega con la cocina. La cocina, ¿ves? Está toda oscura. Así que está genial. Y bueno, pues nada. Ya veremos qué tal. Creo que sí, ¿no? Un microondas como cualquiera. Pero sí, me gustó mucho. Encima nuevo. Venga, chao, chao.